Bisa bukan nyoba cara usalah adia manangin juo basa-basa yang nantikan denai taguakan malam iman di dado bapisa bukannya pacara udah bacalah padahal palito kasihan nasib kaden kaduka kampung dan jauh dah sana tiada dek nai josia udah onde gunung Marapi gunung Singgala hei tolong jaliakan kasih hati den nanden tinggalkan antara pintu nan jauh halaman udah dan nanti antara pintu nan jauh halaman bapisa bukannya pacaran. Bisa bukan nyoba cara usalah hadiah manangin juo basa-basa yang nantikan denai taguakan malam iman di dado bapisa bukannya pacaran udah bacalah padahal palito kasihan nasib kaden kaduka kampung dan jauh dah sana tiada dan nai josia udah tinggalkan onde gunung Marapi gunung Singgala hei tolong jaliakan kasih hati den nanden tinggalkan antara pintu nan jauh halaman udah dan nanti antara pintu nan jauh halaman bapisa bukannya pacaran bapisa